Dywedodd Iesu, dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe roddef i orffwystra i chi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf ac ostynedig o galon, ac fe gewch orffwystra i'ch heneidia. Wel, bore da iawn i chi, bore braf, ella chydig bach yn gymylog. O'n i byth yn meddwl fyswn i'n dweud, o'n i wedi hyreithu am beidio gael glaw. Ond fe gawson ni law dros nos a mae'r ardd yn edrych chydig bach yn hapusach. A mae'n beth braf hefyd cael yr tymeredd chydig bach yn is nag oedd o. A hoffwn ni groesawu pawb dwi'n gallu weld y bore yma. Mae'n hyfryd cael criw arfonia yma yn ein plith ni ac yn ffrindiau o Salem ac hefyd, wrth gwrs, nifer fawr o deulu'r Crwys. Hyfryd iawn eich gweld chi un ac oll. A mae'n hyfryd iawn gallu croesawu y pobl sydd yn anweledig i ni, ond sydd yn profi o'r un yr addoliad y bore yma o gartref dros y dechnoleg. Ac rwy'n awyddus dweud wrth bawb, ydyn ni yn meddwl am bawb sydd yn gaeth i'w cartrefi ar adeg fel hyn, ac hefyd yn dymuno gwellhad buan a llwyr i bawb sydd yn mynd trwy dreialon iechyd ar hyn o bryd. Da ni yn meddwl yn gynnes iawn amdanoch chi ac yn eich colli chi yn fawr iawn. Gadewch i ni gydganu yn hemyn cyntaf yn awr. Rhif yr emyn 252. Rhoi ni weledigaeth ar dy frenhiniaeth di sy'n estyn o'r mynyddoedd hyd eithaf tona'r llu. Ni fynnwn ni ymostwng yn rwysg ein gwamal oes, ond eith awdurdod sanctaidd a chyfraith Crist a'i groes. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 252. Mae dau darlleniad gennych i chi y bore yma yn gyntaf o'r Hen Testament ac yn benodol o'r ail benod o lyfr cyntaf Samuel ac adnod 1 ymlaen.
Dyma weddi Hannah. Hannah yw mam Samuel, ac roedd tad Samuel yn ŵr o ardal Bethlehem. Felly, dyna chydig i chi o'r cefndir cyn i mi adrodd y weddi hon. Gweddïodd Hannah a dweud, gorfoleddodd fy nghalon yn yr arglwydd. Dyrchafwyd fy mhen yn yr arglwydd. Codaf fy llais yn erbyn fy ngelynion, oherwydd rwy'n llywelhau yn dy iachawdwriaeth. Nid oes sanct fel yr arglwydd. Yn wir, nid oes neb heblaw ty di, ac nid oes craig fel ein Duw ni. Peidiwch ag amlhau geiriau trahais, na gadael gair hy o'ch gennau. Canis Duw sy'n gwybod yw'r arglwydd, ac ef sy'n pwyso gweithredoedd. Dryllir bwau y cedyrn, ond gregysir y gwan a nerth. Bydd y porthiannus yn gweithio am ei bara, ond y newynog yn gorffwyso bellach. Plantar ddi-blant seithwaith, ond dihoeni a wna'r amal ei phlant. Yr arglwydd sy'n lladd ac yn bwyhau, ac yn tynnu lawr i sheol ac yn dyrchafu. Yr arglwydd sy'n clodi ac yn cyfoethogi, yn darostwng ac hefyd yn dyrchafu. Y mae'n codi'r gwan o'r llwch ac yn dyrchafu'r anghennus o'r domen i'w osod i eistedd gyda phendyfigion ac i etifeddu cadair anrhydedd. Canis eiddo'r arglwydd golofnau'r ddaear ac efe a osododd y byd arnynt. Ac yr ail ddarlleniad, hoffwn i ddychwelyd i destun o'n i wedi canolbwyntio arno rhai wythnosau nôl yn y gwasanaeth y bleidlais. Dyma ni o lyfr Efengil Lug ac yn benodol y bedwaredd benod ar 10 a'r 7fed adnod ymlaen. Gwers i gwesteion ac i wachoddwr yw'r teitl. Yna adroddodd ddameg wrth y gwesteion, wrth iddo sylwi sut yr oeddent yn dewis y seddau anrhydedd. Pan wahoddir di gan rywun i wledd briodas, paid â chymryd y lle anrhydedd, rhag ofn ei fod wedi gwahodd rhywun amlycach na thi. Oherwydd os felly daw'r sawl a'ch gwahoddodd chwi, dau a dweud wrthyt, rhod y le i hwn, ac yna byddi ditha mewn cwilydd yn cymryd y lle isaf. Yn hytrach, pan wahoddi ydy, dos a chymer y lle isaf, fel pan ddaw'r gwahoddwr y dywed wrthyt, gyfaill tir dyn uwch, yna dangosir parch i ti yng ngwydd dy holl gydwesteion. Oherwydd darostyngir pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefeir pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Meddai hefyd wrth ei wahoddwr, pan fyddi di'n trefnu cinio neu swpar, paid â gwahodd y gyfeillion nath frodyr, nath berthnasau, nath gymdogion cyfoethog, rhag ofn iddynt hwytha yn ei tro dy wahodd di, ac i ti gael dy adalu. Pan fyddi yn trefnu gwledd, gwahodd yn hytrach y clodion, yr anafusion, y cloffion, a'r deillion, a gwyn
fydd dy fyd, am nad oes ganddynt fodd i dalu nôl i ti. Cei di dy dalu nôl yn atgyfodiad y cyfiawn. Boed bendis ar y darllen a'r gwrando o Iair Sanctaidd. Wel, croeso cynnes iawn i chi'r Oedfa bore yma. I bawb sydd yma a'r gynulleidfa sy'n ymuno â ni ar Zoom. Ac bod Thomas wedi dweud yn barod, i ni'n falch iawn i weld ffrindiau o bell ag agos wedi troi mewn ato ni. Rai wedi dod dros y dŵr hyd yn oed, droi mewn ato ni yn y crwys y bore yma. Mae ein Oedfa bore yma dan ofal yn arweinydd prysur Thomas. Diolch i ti, Thomas, am dy gwmni a thofal ohonom. Gobeithio gei di tipyn o hoi yn ystod y gwyliau. Heno am 6 fe fydd yr Oedfa ar Zoom yng nghwmni Mrs Margaret Jones o'i chartref ym Mhwrt Talbot. Ni fydd Oedfa yma yn yr Crwys, yn y capel. Yn ystod mis Awst, fel y gwyddoch, mae capeli Caerdydd yn ymuno i gyd addoli. Yr wythnos nesaf fe fydd yr Oedfa yma yn y Crwys am 10:10 a 6 dan ofal y parch Dafydd Andrew Jones. Fe fydd Oedfa'r hwyr yn Oedfa Gymyn. Yfory cawn gyfle i ymuno gyda theulu a ffrindiau Mrs Eirwen Jones yng Nghapel Briwnant am losgfa'r Freinen am 12:00 i dalu'r gymwynas ola iddi. Wrth i ni edrych ymlaen at fis Awst, bydd nifer ohonon yn mynd i eisteddfod y garreg glas, os ych chi'n cystadlu, pob lwc, ac efallai hefyd byddwch chi'n mynd ar wyliau. Gobeithio cewch chi gyd amser da. Mae nifer o'n haelodau a'n ffrindiau yn gaeth i'w cartrefi, a rhai wedi bod ac yn dal i fod yn yr ysbyty. Cofion yn gynnes atynt a dymunwn wellhad iddynt. Sdim coeddiadau pellach. Diolch i chi gyd am wrando. Fe gymrwn ni'r casgliad nawr os gwelwch yn dda. Gweddiw. Dim gyda dy bron yn wylaid. Diolch hwn i ti am y rhoddion hyn y cyfraniadau gwerthfawr. Boed i ti fendeithio y rhoddion hyn. Boed i ti bod yn fodd i hyrwyddo y deyrnas yn y bangrau hon a thi hwnt. Y gofynwn ni'n oll yn enw dy fab anwyl, Iesu Grist. Amen. Fe barawn ein addoliad y bore yma drwy gyd ganu rhif yr emyn 341. Iesu hawddgar, rhod y feddwl, anhunanol yno fi, fel y parchaf eiddo eraill, megis ac y gwneithos di. Gystyngedig fuost beunydd ac yn ddibrist buos fyw.
dyrchafedig wyt ym mhob man am ymwadu a ffurf Duw. Rhif yr emyn 341. Gadewch i ni yn nawr gynorthwyo ein gilydd mewn gweddi. Ein tad. Gwyddom dy fod yn gwrando pob gweddi. Yn nawr, yn y distawrwydd, gyfynaf dy fod yn gwrando ar bob gweddi dawel yma y bore hwn. Gadewch i ni felly offrymu ein gweddi bersonol ein hunan, neu hyd yn oed profi yn dawel y distawrwydd, o gael y cyfle i fod yn y distawrwydd. Fel y dwedodd y salmydd, ymlynyddwch yn nawr, a gwybyddwch mai fi sydd Dduw. Diolchwn i ti felly am wrando ar ein gweddi bersonol. Heddiw hefyd meddyliwn am wythnosau sydd i ddod. Diolchwn i ti am yr Eisteddfod, am ein hiaith a'n diwylliant, ac am y doniau a ddathlir yn yr Eisteddfod. Bydd gyda'r trefnwyr yn ei gwaith, bod i bawb fwynhau'r cystadlu a'r cymdeithasu
Bydd yn agos at yr rhai a fydd yn profi siom, a roedd iddynt yn ers iddo fel barhau. Bydd gyda'r pobl ifanc yn enwedig y maes bu. Bydded iddynt brofi'r hwyl, y cymdeithasu, yr gerddoriaeth a'r cyfellgarwch, ond gwarchod hwy. Rhag peryglu hunan drwy ormodaeth. Goryfed a pob math o ddryga. Roedd oedthineb iddynt. Roeddynt ffrindiau, gyfalgar, da, i ofalu am ei gilydd. Cofiwn hefyd am y rhai sy'n cymryd rhan yng ngemar gymanwlad. Cadw'r cystadleuwyr yn ddiogel, a boed i'r cystadlu ddwy'n cenhedloedd ynghyd mewn cyfeillgarwch a pharch. Cofiwn heddiw'r bore yn enwedig am bawb sy'n wael. Y sawl sydd yn yr ysbyty, neu'n teimlo'n fregus. Boed iddynt gael ei nerthu gan dy bresenoldeb, a boed iddynt dderbyn y gofal gorau posibl. Diolchwn nad moddion yn unig sy'n cyfrannu at iachad, ond hefyd ofal tyner, geiriau caredig, bwyd meithlon, amser, amynedd a chwmni, y sawl sydd yn agos. Diolch am y bobl arbennig mewn ysbytai a chartrefi gofal sy'n codi calon y cleifion, yn tawelu ofnau ac yn dwyn gobaith. Diolch hefyd am garedigrwydd di, amod, di eithriad, y rhai sydd yn stopio i helpu rhywun sydd wedi cwmpo ar y stryd, y rhai sydd yn ffonio am ambulans a rhai sydd aros wrth ochr rhywun, hyd nes fod cymorth yn dod. Bendithio pawb sy'n cludo ac yn gofalu am y clwyfedig a'r sâl. Cofiwn heddiw am y rhai sy'n galeru, bydd gyda hwy yn y gwacder, y tristwch a'r hiraeth, amgylchyna hwy a sgariad a dŵg atynt bobl a fydd yn gwrando ac yn sefyll wrth ei hochor. Cofiwn hefyd am y nifer y draws ein cyfandir sydd wedi gorfod ffoi o cartrefi oherwydd y tanna mawr ar y briniau a'r ucheldiroedd. Diogelu ar rhai sydd mewn porygl, a nertha'r gwasanaethau brys sy'n brwydro yn erbyn y fflama. Erfyniwn arnat o Dduw, mwyn ein cynorthwyo i atal newid hinsawdd rhag gweithygu. Cynhyrfa bob un ohonom a phawb sydd ar gallu ar awdurdod i weithredu'n ddewr mwyn gwarchod dy fyd ar gyfer cenedlaethau sydd i ddod. Diolchwn yn olaf am dy fab, Iesu Grist, am y gobaith, y llawenydd a'r bywyd newydd sydd yn ddo ef. Cofiwn am ei eiriau wrth ddysgu ni y weddi fawr honno. Ein tad.
Helaetha derfynaid y deyrnas a galwyd y bobl yn hyd, datguddiad y heiddiant anfeidrol i'r eiddo tua chawdwr y byd. Ein hemyn nesaf yw rhif yr emyn 264. Cwymp anghrist a rhwygo ei deyrnas o brysied a deed yr awr, disgynnau Jerusalem newydd, i loni trigolion y llawr. Rhif yr emyn 264. Anarferol ac heriol y bore yma, ond da chi wedi ymdrin ar her yn arbennig o dda, o diolch i chi. O'n i'n meddwl bod yr geiriau a fod yn berthnasol iawn i'r testyn sydd gen i ar eich gyfer y bore yma. Mae llawer iawn o'na ni wedi derbyn sawl tro, dwi'n siŵr, gwahoddiad i swpar. Swpar crand weithiau, lle roedd pobl a phob dim yn ei le, a phob dim yn edrych yn berffaith. Yr bwrdd wedi osod yn daclus, y bwyd wedi baratoi efallai dros ddyddiau weithiau, ond i baratoi'n ofalus. A mae'r sawl sydd wedi eich gwahodd wedi gwneud pob ymdrech, a maen nhw'n ymddangos fel efallai y cwpl perffaith yn y tŷ perffaith yma, ac am efallai'r hanner awr cyntaf, neu efallai'r awr mae popeth yn mynd yn arbennig o dda, ond wedyn mae yna rhywbeth yn newid. Mae'r sgwrs efallai yn troi efallai at y bwgan na, at wleidyddiaeth. Rhywun yn dechrau efallai lladd ar rhywun rydych chi yn ei adnabod yn dda ac yn gweld cam efallai. Neu bod y bwyd yn dod allan o'r popdy a mae'r popdy wedi torri, neu mae'r bwyd yn oer, neu hyd yn oed y bwyd wedi crasu, neu yn waith fyth yr gwesteion yn anghytuno. Weithiau, a dwi wedi bod mewn sawl swper lle mae y pwnc mawr yn cael ei godi, ac ella hwnna sy'n codi ofn ar bobl crefydd. Ond beth sy'n digwydd yn y foment yna pan mae yna anghytuno'n digwydd ydy mae'r ystafell i weld i'w deimlo yn newid yn dydy. Pawb yn dechrau edrych ar y platiau yn edrych siŵr bod nhw'n bita. Mae rhywun yn ceisio newid y pwnc efallai. A rhywun arall eisoes yn meddwl am esgus i adael yn gynnar. A mae'r Saeson yn defnyddio gair sy'n cael ei ddefnyddio lot gan yn plant ni. Awkward, awks fysa nhw'n dweud efallai. Pethau yn lletwyth, yn anesmwyth. Ac mae'n
debyg mai dyna'n union oedd arwyrgylch y swper hwnnw neu y cinio yna yn y fengil lyg yn y bedwaredd benod ar 10. Nid yw'r swper yn un cysurus, mae'r swper yn mynd ychydig bach yn lletwydd. A'r Iesu sy'n gyfrifol am hynny a diolch iddo am hynny. Mae'n ddiddorol, o'n i wedi bod yn meddwl am y pwnc yma a'r swper anghyffyrddus yma. Ac mae dwy o nofelau mawr ein hoes ni yn dechrau bron yn yr un lle. Y cinio sydd yn mynd ar chwal, y disastrous dinner party. Mae gan Virginia Woolf nofel arbennig hynod o'r enw Mrs Dalloway. A mae hi yn adeiladu'r nofel o gwmpas cinio y dinner party ar gyfer boneddigion, uchel ail. A mae'r cyfan yn edrych yn berffaith. Ond wrth i'r noson fynd yn ei blaen, nid y bwyd sydd yn dod yn bwysig, y bobl sy'n bwysig, neu pwy sydd heb ei gwahodd. Yn benodol, mae yna greadur trist iawn o'r enw Septimus wedi profi trauma mawr yn yr rhyfel byd cyntaf. Mae wedi glwyfo'n ofnadwy yn feddyliol, a mae o wedi cael ei anwybyddu y diwrnod hwnnw. A mae fel petai Septimus yn cynrychioli y sawl sydd wedi heithio o gymdeithas. Ac yna, trwy farwolaeth di-symwdd, mae'r wledd yn cael ei chwalu, a mae'r gwesteion yn cael ei gorfodi i wynebu gwirioneddau eu bywydau. Mae yna nofel sydd wedi dod i'w sylw i'n weddol ddiweddar gan awdur arall o'r Alban. Alice Smith ydy henw hi, a mae gen ddi nofel arbennig o'r enw There But For The. A mae Alice Smith yn dechrau gyda swper arall. Mae dyn yn sydyn yn codi o'r bwrdd wedi'r prif gwrs, a be mae'n neud, mae'n mynd i'r ystafell sbar, yn cloi ei hun, nid am gyfnod y cinio, ond am wythnosa. Meddyliwch y peth. Ac yn sydyn, nid y cinio yw'r stori, y bobl yw'r stori. A mae o yn datgelu agwedd y bobl sydd yno, eu cymhellion. A mae hynny'n union sy'n digwydd yn y fengil lyg. Mae Iesu yn mynd i swper. Ond erbyn iddo adael, mae o wedi deall yn iawn anian, cymhellion, a'r hyn sydd yng nghalon pawb oedd yn eistedd wrth y bwrdd. Mae gen fo ddiddordeb mawr mewn dau beth yn unig. Y gwesteion ar un llaw, a'r gwahoddwr ar yr ochr arall. A mae'n gofyn dau gwestiwn sy'n dal yn fyw i ni heddiw. Pam ydych chi yn dewis y sedd rydych chi'n ei ddewis wrth fynd am ginio? A'r ail gwestiwn efallai ydy pam ydych chi'n gwahodd y bobl rydych chi yn ei gwahodd? Neu efallai yn fwy dadlennol, pam nad ydych chi wedi gwahodd hwn a hwn? Neu pam ydych chi heb wahodd hon a hon? Oherwydd yn y pen draw mae hyn yn dweud popeth am gymhellion y chi a fi. Ein cymhellion nid yn unig am bobl, ond fallai ein cariad ni at statws. Yn y ddameg hon, mae dewis eich seddi yn bwysig i'r gwesteion. Iddyn nhw mae ble rydych chi yn eistedd yn arwydd o statws, ac efallai y rhai oedd yma rhyw bythefnos dair yn ôl, fe soniais i wrth y plant yr ysgol Sul am musical chairs. A mae fel rhyw gêm yn y sefyllfa yma, ond does dim byd yn musical yn gerddorol am y cadeiriau hyn. Ond
yn yr hanes yn Efengil Lug, pwy oedd yn cael y seddi gorau oedd y gêm. A mae'n ddiddorol iawn fod Lug yn dweud nad oedd Iesu oedd yn sylwi ar y gwesteion yn unig. Roedd y gwesteion hefyd yn craffu yn edrych yn ofalus ar Iesu. Mae'r Efengil yn dweud roeddent yn ei wylio fo yn fanwl. Mae pawb fel betai nhw yn y swper anghyffyrddus yma yn gwylio pawb. Mae Phariseaid yn edrych ar yr Iesu, ac mae Iesu yn edrych ac yn archwilio calona'r bobl. Ac mae Iesu yn gweld rhywbeth na all neb arall i weld. Mae'n gweld pobl yn dydy sy'n ceisio ennill eu lle. Nid gwers mewn moesa da ydy'r ddameg hon. Mae yna rhywbeth mwy radical na hynny. Mae Iesu yn gofyn, pam ydych chi mor awyddus i gael eich sedd yna? Beth sy'n digwydd yn eich calon chi? Ydych chi eisiau cael eich gweld efallai? Cael eich cydnabod? A mae'r cwestiwn sy'n parhau yn berthnasol heddiw, wrth gwrs, fel ym mhob oes. Mae fel bod yn byd ni wedi dysgu i edrych i fyny'r ysgol fywyd, yn dydy, ar y bobl bwysig uwch yn penna ni. Edrych ar yr swydd nesaf sydd yn disgwyl ni, y dyrchafiad nesaf. A fel mae popeth yn cymell ni i symud i'r sedd flaen wastad, symud ymlaen. Ond mae Iesu yn dweud rhywbeth sydd yn ymddangos yn hollol groes. Pan gei wahoddiad, eistedd yn y lle isaf yw'r geiriau. Nid oherwydd bod y sedd isaf yn well yn ei hun, ond oherwydd bod y sawl sy'n gwybod ei werth yng ngolwg Duw, ddim angen y sedd flaen i brofi ei werth. A dyna, mewn ffordd, yw gwir gostyngeidrwydd. Nid meddwl llai ohonoch chi eich hun, ond meddwl llai amdanach chi eich hun. A dyna pam y daw Mrs Dalloway i'n meddwl i. Wrth i'r nofel fynd yn ei blaen, dawr yn amlwg fod bron pawb yn poeni am yr un peth. Sut mae pobl eraill yn fy ngweld i. Ac yna mae Virginia Woolf yn cyflwyno Septimus, y dyn sydd ddim yn y parti, y dyn sydd wedi torri, y dyn sydd ar gyrion cymdeithas. Ac yn rhyfedd iawn ef sy'n datgelu gwir gyflwr pawb arall. Mae'r un sydd ar y cyrion yn dweud mwy am y gymdeithas na'r rhai sydd yng nghanol y llwyfan. Ond i dyna be mae Iesu yn ei wneud. Mae'n tynnu ein sylw ni oddi ar y seddi gorau. Yn sydyn, nid y seddi yw'r peth pwysau mwyach. Y pobl yw'r peth pwysig. Ac efallai dyna'r cwestiwn i ni bore yma, nid ble ydw i yn eistedd, ond pwy nad ydw i wedi ei weld yn y swper yma. Oherwydd dyna lle mae'r Iesu yn edrych. Ond nid yw Iesu wedi gorffen. Mae'n troi oddi wrth y gwestion. Ac yn awr mae'n edrych at rhywun arall, y tro yma, y gwahoddwr. A mae'r stafell fel petai yn mynd yn dawel unwaith eto. A mae'n gofyn cwestiwn mor syml fel ei fod bron yn gwneud i ni deimlo eto yn awkward, yn anghyffyrddus. Pam ydych chi wedi gwahodd y bobl hyn? Ydy gwir, mae'n gwestiwn sy'n mynd ymhell tu hwnt i swper neu cinio mawreddog. Pam ydyn ni'n dewis y ffrindiau ydyn ni'n ei dewis? Pam ydyn ni'n treulio amser gyda rhai pobl a nid eraill? A mae'r Iesu yn gwybod yr ateb. Mae'n hawdd gwahodd y rhai sydd yn debyg i ni, y rhai sy'n meddwl fel ni,
y rhai efallai sy'n gallu gwneud rhywbeth droson ni. Y rhai fydd yn gwahodd ni yn ôl, yn ateb y gwahoddiad eto. Mae'n naturiol, ond mae'n rhywbeth anghysurus, mae'n rhyw fath o gyfnewid yn dydy. Ond nid felly mae teyrnas Dduw yn gweithio. Mae Iesu'n dweud, pan drodd i wledd, gwahodd y clodion, yr anafusion, y cloffion a'r deillion. Pam, da chi'n gofyn? Nid oherwydd bod y bobl hynny'n well na neb arall, ond oherwydd dydyn nhw'n yn gallu rhaid dim byd yn ôl i ni. Does am byd yn transactional yn hynny. Dyna'r pwynt ynde. Pan nad oes dim i'w ennill yna mae cariad yn dod yn wir gariad. Pam nad oes dim tal yn dod yn ôl, yna mae gras yn dod yn ras. Nid yw gras yn aros i rywun heiddi cael ei wahodd. Mae gras fel petai o'n mentro gwahoddiad yn gyntaf, ac mae hynny'n newid popeth. Oherwydd yn sydyn nid y cwestiwn yw pwy sydd yn debyg i mi, y cwestiwn yw pwy sydd angen i'w gweld. Neu, nid pwy alla helpu fi, ond pwy alla i ei helpu. Mae'r byd yn dweud, edrych i fyny'r ysgol ar y bobl bwysig uwch yn penna ni. Mae Iesu yn dweud, edrych i lawr yn yr ysgol. Edrych ar y sawl sydd wedi adael allan, y sawl sydd heb wahoddiad. Oherwydd dyna'n union lle mae Iesu yn dechrau. I gloi, y cwestiwn sydd yn aros, cwestiwn mawr efallai, beth yw teyrnas Dduw? Wel, fydra ni ddweud beth ydy o ddim. Dydy o ddim yn dechrau gyda'r seddi gorau, nid gyda'r galon fwyaf, ond efallai mae dyna'r cwestiwn yn dolu gario adra heddiw yma, nid ble ydw i'n eistedd yn y swper yn y wledd yma, nid hyd yn oed pwy ydw i'n ei wahodd, ond ydw i'n gweld pobl fel mae Crist yn ei gweld nhw. Oherwydd, o edrych o'r safbwynt yna, mae popeth i weld yn newid. Pan fyddwn ni'n gweld pobl fel y mae Ef yn ei gweld nhw, byddwn ni yn ei croesawu fel y mae Crist yn ei croesawu. Ac yn wir, mae'r arglwydd yn ein croesawu i'r wledd sy'n agored i bawb. Oherwydd wrth y bwrdd hwn, nid y gwesteion sydd bwysicaf, y gwahoddwr yw'r peth ddylsyn ni ganolbwyntio arno. A mae Crist yw'r gwahoddwr, y sawl sydd yn gwahodd pawb. Nid ydyn ni'n dod oherwydd ein bod ni wedi byw yn ddigon da. Dyn ni'n dod at y wledd oherwydd ein bod ni'n heiddi'r gwahoddiad. Dyn ni'n dod oherwydd nid oherwydd ei bod ni wedi efallai ennill yn lle. Rydyn ni'n dod oherwydd mae y fo sydd wedi ein gwahodd. Fe ddywedodd Ann Griffiths yn do, pechadur aflan i'w fenw, rhyfeddaf fyth fe drefnwyd pabell i'm gael yn dawel gwrdd â Duw. Fe drefnwyd pabell i'm gael yn dawel gwrdd â Duw. Felly gyfeillion mae Duw yn galw. A pan fyddwn ni'n barod i ymateb, ein braint fydd derbyn y gwahoddiad a chymryd yn lle wrth y bwrdd. Mwyn i enw. Amen. I derfynu ein Oedfa, y bore yma, rhif yr emyn 721. Gadewch i ni gyd adrodd rhif yr emyn 721. Ond y bawn ni yn fwy tebyg i Grist byw. O, mae'n ddrwg gen i. Cyd ganu mae'n ddrwg gen i, ie. Ond mae'n hyfryd clywed y lleisiau hefyd. Dyna ni.
Ond mae hwnna'n hyfryd. Beth am ni gydadrodd, efallai ar bennis gyntaf, mae werth i gydadrodd. A wedyn, Julian, if you could join us afterwards, we will recite the first stanza. Ond y bawn yn fwy tebyg, Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegru mywyd i wasanaethu Duw. Nid ei fwyn ein hunan, daeth ei lawr o'r ne, ond i roi ei hun yn abers, maeth ei fe. Diolch yn fawr i chi. Roedd yr cangymeriad na'n werth i gael. Thank you very much. Diolch yn fawr. Fel y fe, gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân y fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.